mwamba. Chilikuti. Sindi kuchiona chilikuti. Amwana Mveka oye! Amwana Mveka oye! Amusowa oye! Amusowa oye! Mwashidule kuna kodipitilisha. Mansa na jere mundroli ya vipi yatu. Avipi mundroli. Pamalano koyambira ulendo watu. Tiambe ni mapempero. Eti mundroli apasa alibase pempero. Ndokuti mwinjira mutiende kuno bwino. Eti atindi avibi abanweti. Chamwamba cha vibi Amwana Mveka. Amwana Mveka oye! Tipemplele ambuye muzina la Yesu Kristo tikuza pamasopano ntawino ya masana chifukwa cha malingaliro ndikutopa ndizowawa ndizovuta zimene zilikatikumbamba kumatabwera kwa inu wafamba tabwera kwa inu pamene tikuyamba msonkhano wathu pamene tikuyamba mayendedwe athu pamene tikufuna kuti Yehova chilichonse chikatike kuchokera mu mphamvu yake kuzera ku chipande cha chimene chokondera Mulungu mwa DPP mosokozedwa ndi DPP yathu ambuye tikupempherera msonkhano umene ulimaonako zonse amene tilipa kuti anthu amenewa ife tonse tikaende bwino mchisomo ndi mphamvu yake popeza kuti chilichonse tikapempha mu dzina la Mwana Yesu ndipo tidzapatsidwa mu ntchito imene tikupempha chipambano tikupempha mphamvu zanu zodabwitsa kuti Yehova zikamenye ndipo zikachite ndipo pa 15 Septemba chaka chino Yehova kumwamba aprofesa akapezeke ku nyumba yawo ndi kulamulira dziko lino zonsezi zikatheka chifukwa cha mphamvu yanu ndapemphera ndikukukwezani mu dzina la Yesu Kristu yamba nafe ndi kusiza nafe amen. Manja mao. DPP oye! Bana osweshe yulia olemekezeka achaponda. Ndiye ndifuna aliyesali pano ayimike chacha achaponda mwamba. Chachaponda mwamba. Achaponda oye! Achaponda oye! Amwana Mveka oye! Amwana Mveka oye! Achaponda oye! Bana maika nita mundrole yapempe secretary kumaso MP amusowa angutuonesha ma MP pano amene akupelekeza ni bwana angu aonesa kena ku atipezera nthawi yana amusowa chala mamba avipi oye apita oye pamalo pano pabwera ma MP ya Mulanje muno koma tisanatero koyamba angukweza chala akhasala dera lino bapo kadangwe takwezani chala mwamba akadango khasala wa DPP ndiyo chala mwamba achaponda oye kuchokapo pali MP yakulimbuli olemekezeka tauchida abwera pano angopereka chala mwamba kuti mwaziwe DPP waye AVP waye APM waye kuchokerapo pali mayi wathu amene amatilera kuno MP ya Mulanje pasani amayi Matanda ali patiso Musowa woye achaponda woye inu mukuziwa kuti achaponda ndi leader of Chalibacha pano tikunena pano ali kunja kukata kunja kukayesesa kuti akali nenele bomali chifukwa cha kumangana kukuchitika kweti DPP woye
pasala MP wina apaoneka ngati wa polisi eti amene ndi MP Santiago Phiri, MP wa paboma pamulanje paboma akupasani moni. Ndikufuna a Vice President Amwanamveka aziwe kuti kuno kumulanje mwayalandira. Ndiye poyamba tipanga DPP woye wazima yokaoka. Kenaka tizapanga DPP woye wazima yokaoka. Kenaka tizapanga DPP woye watonse. Kumatiamba ndiwa chani? DPP woye! Tikulowa wazima moto eti? DPP woye! DPP woye! Bwana takulandirani kuno kumulanje. Chamamba bwana amanika kugamba kuti nthawi undilole nditeke ulemu kwa inu avipi athu amene mukuyang'ana chigawo chakubwera kuno. Katundu ali patuyu ali apayo. Chamamba Amwanamveka ndiye ulemu wanu bwana, komanso ulemu kwa mayi director mayi Mainja, ulemu wanu, ulemu Bambo Ngalande mulipo mpano mwaperekeza bwana, Bambo Ngamangira, Bambo Maluwa, tiena hotel ulemu wanu bwana chuka, komanso tisikava na ulemu wanu ndakusasekava na ulemu wanu. Tipi woye! Bwana IMP alikutali, alikuja kundola kasa 1 minute. Muyakule, muyambaba mbabaru kutandile kunoko. Tipi woye! DPP woye! APM woye! Dr. Joy Chaponda woye! Honorable Amwanamveka woye! Msowa woye! District Governor atupapa kundi woye! Makasa wanzanga mwandiperekeza woye! Tuone zina maono gani? Tuone zina maono gani? Tie ni tirole pa September APM akane pa chiongolero. Bwana pepani faja manta ndango yamba kulakula kumalandani ulemu wochuluka bwana bibi. DPP woye! Nonse mwabwera kusewu kulandani ulemu wanu. Ine mwana wa ngono ndakwada pamaso panu ndikutokoza kwambiri faja kutipasa nthawi yoti ndakule kwa anthu awa. Anthu awa chipani amachikonda kwambiri. Ona nimene afikira mungakale ono naboja konda kulibe koma kakungana mmene kakunganira namu. Ndilole ni mwapatira dera tokoza district governor district governor timu yonse komanso kuna Msowa mwadikira zanja Mungu akudaliseni. Bwana pamene tikulowa mboma 2025 ino mukathane ni njala imene ili kuno yeye. Bwana zone zambiri ndali nazo kwa masonkhano wandikulira kwambiri. Koma awawa ndi atani kodi atilephera. Pamene DPP kulowa mboma tikuziwa kuti chichonse chikachotani kodi. Mungu akudaliseni nonse zikomo kwambiri. Asantiko na wani mamamba na Asantiko ayebi Santiago wani mamamba nditu mwalandira vipi kuno kumulanje kawe yangu. Chalamamba chifukwa choti a VP akuyenda malo ambiri. Anthu ambiri sana ate kuyankhula malo ano. Koma munthu amene a VP yambwerera malo ano ndi munthu amene akugula chimanga 1,500 pa kilo.
nyamulitsidwa akapita ku chipatala kulemberedwa mankhwala ndikumuza kuti upite ukagule ku private. Munthu amene avipi amanamveka ambwerera ndi munthu uja akugona ndi njala. TPP oye! Bwana kuno kumulanje takulandira. Anthu mukuwaona apa watopa ndi boma limene lilipoli. Ndipo anthu akuona kuchedwa kwambiri kuti pa 16 pafike. Kodi ino azimayi muli pano ndikufunseni ine funso. Munali ndi mamuna anu anakuberekerani ana 5. Mamuna uja ndikusiyana naye. Iya tinene kuti analephera kukuberekerani ana 5. Ndiye mwasiyana naye. Ndiye akabwere wina wa muzi momo. Odiso munamuziwa kuti awa sizimayendamo nyumbamo. Ndiye azikakuuza kuti aineso ndifuna mundipitirize mundipase zaka zina 5 ndibereka. Igwira. Futo lili ndino anthu akuno mmachedwa ndi nyenwa. Ena sana lembese ndikulembesa kumene. Koma tikunena kuti ife amene talembesa pa 16 September Profesa Arthur Peter Mutharika akulowa Sondoma. Waziko ndiye aliononga kwambiri. Anthu kwa nthawi yoyamba m'Malawi muno kuja chiteze chonu chendingina ngati chimene chichachirali chochija. A president tikulandireni kuno poti mudusa malo ambiri ndikufuna mulankhule kuchina ntindi cha anthu amene atopa ndi njala ali apawa. Mwalandirana amanamveka. Amene akuti amanamveka ndiyankhule. Chifukwa cha nthawi bwana apo yamba ndipatse ulemu. Inuyo Vice President wathu kuno kumwera Chungulu azimayi. Ndiperekenso ulemu kwa ma-MP athu onse ali pano Asantiko, Msowa, Achida, komanso amayi Matanda alandira ulemu wanu. Magavana athu nonse mlandira ulemu wathu, magavanesi, region, constituency, ma-area wonse ulemu wanu. Timvetsereti ini nthawi yochepa akundipatsa mayi kuti ndadzutse a Vice President koma ndikufuna ndiyankhule ndi azimayi. Zikumveka? Bwana ndayima pano kuti ndiyankhulire azimayi ambiri akunoko kwa Chikhwaza. Bwana ngati pali munthu amene wazunzika kwambiri mu dziko muno ndi umphawi umene Malawi Congress Party yabweretsa ndi azimayi. Bwana umphawi wa azimayi ndiwosanena. Chifukwa ife azimayi ndi amene timalera banja. Ife azimayi ndi amene timalera nkhalamba. Ife azimayi ndi amene timalera matenda ku chipatala. Kukacha mamawa mamuna amatanguza kuti ndikubwera akatero sadzabweranso wapita wakalowa kwina. Kukusiyirana 5 bana udziadyetsa azisamba azipita ku sukulu. Nthawi yapita ife azimayi zilimamva kuwawa londide na 10 sizimateka. Koma lero Malawi Congress Party bwana yatipatsa umphawi. Azimayi mukwana apa bwana ambiri wasoko sana sambe ya wasoko sana sambe ya wa. Bwana azimayi mukwana apa wa veterani. Ena mukwana apa wa azimayi ambiri wa abwera osaja. Apita kunyumba akagona kuti njala. Pachifukwa ichi azimayi ndikupempheni pa 16 September umuchotsera zasi chakwera pa mpando achoke. Wabweretsa umphawi, wabweretsa matenda, wabweretsa umphawi kwa anthu kunganika kwadyetsa. Zikumveka? Bwana mkazi kuti aoneke bwino mwandikuonekera ine panopa ndi ndalama. Ndikunama azimayi ndi ndalama. Kazi amafuna upoda, kazi amafuna unukira, kazi amafuna duku labwino. Kodi tichena bwanji ngati mabizinesi anagwa? Tichena bwanji
Mateka kutembenuka kuja kumaenda kuja bana mukatinenere kwa profesa 16 September tukabwezera profesa mboma ili lipiteso ku DPP bana chifukwa cha nthawi ndikuthokozeni sipo kwambiri muyankhule ndi anthu anu alibano sipo kwambiri. Kuno kwachiphaze kuno kumulanje uniwa phabatene kuno kwachiphaza kuno kumulanje kama bajaya mamba huko mtereke ulemu mudilole nipeleke ulemu kwa Director Amai Didoye Chama baja mamba Jiti kuna ja Professor Jiti Yada Jose Jiti mudilole nipeleke ulemu kwa Director Amai Maria Mainja ulemu wanu komanso ndipeleke ulemu kwa Director Nyamata Ayuna Mulota ulemu wanu ndipelekeso ulemu kwa former RG omwe aliso advisor a president akamangira ulemu wanu mundilole ndipeleke ulemu kwa MP anzanga akuno kumulanje kuyambira Satigo Mai Matanda achida huko ni ma MP onse amene muli pano ndiphatikira bonso ona bomalowa na unapira kwa mfano komanso mbuyathu musowa ulemu wanu ndipeleke ulemu kwa this governor amene muli pompano kwa governors komanso executive yonse ya constituency imene ili pano ndiwoye komanso directors amene mwachokera ku region Anyamata Amayi ulemu wanu ndiwoye amene akumva kuwawa amene lero akugona njala funa ndikufunse nifunso iyi chakwera akhale asowe chakwera akhale asowe tiyenaleze asowe Chakwera amene akuti profesa atapita msarika pa 16 September pano abwereso ku State House chamamba tonse tavomera kuti abwereredwe pa 16 September abwerere profesa atapita msarika abale yanga kuno kumulanje ndikuzuwa mukuvutika ni njala joyamba mene timachoka mboma profesa atapita msarika pa 2020 tumba la chimanga nali 80,000 kwachi pano tumba ndi 75,000 kwachi ndiwe mene timachoka mboma mafuta agali moto anali 600 kwachi pani 2,700 ndiwe wada anali pande kwani
handede kwacha analiyete kwacha pano ndi 120,000 ndiye wina olezera okutamo watikana kuti boma ndi lomweli ndiye kuti mutu kuyenda ndiye abale anga munimve ine mwana wanu wakonkulu eti ndine mzukulu wanu inu eti ndine mchimwene wanu ineyo ndikupempeni tisapangeso mistake ndidoye chipani chomwe chikuziwa kuyendesa dziko lino ndi cha DPP. Osogolera wake Profesa Arthur Mutharika palibenso wina chakwera chimene amaziwa ndi English basi. Inu madi ya English mwina madi ya English inuyo ndidoye ndiye tikuti pakubwera kalembera wa masuku wa Janusi wa 2 days only manivedi masuku awiri okha tiye namene sinalembesi ndiwikake mdile kubwera iyi ina madeta ke mukwaziwa tiye nitikaunjikane tikalembese amene sanadani ndiboye tikalembese amene tinalembesa kale tungosunga imene tichikwanje yochosera chakwera siyozikoti ndiye pa 16 September tizanyamuke tatenga gogo watu tatenga chimwene watu tatenga mtu watu tikamuchose chakwera pampano ndiboye kuti ziteke choyamba tienda ukandi suti tena ukandi yani suti maiziwa suti niminavala jakete ya blue red trouser komaso shadumu ndiriwe tikangotero so jakete ndi Profesa Arthur Mutharika katundu amene amaziwa kuyendesa dziko mulera nkhungwa amene amakonda anthu ake ndi Profesa Arthur Mutharika. So choyamba zavotere Profesa Arthur Mutharika tikugwirizana le muniwa pamadene muniwe kachiwiri tikasankhe MP watu ndiroye MP wakuno ndi Honorable George Tabadula Jabonda ndiroye MP uno ndi ndani Jabonda pasiti kusinthaso ndiya ungamusinthe munthu wachikulire amene ali leader of opposition zoona munthu akugwira ntchito tikunena pano kuti kusogolo kuno zikhale zabwino ndiye mukamuchotsa lero MP watu ndi Honorable George Jabonda. Komanso ndaonaso kuti khasa wanu mankonda sichotokoti akadango ndiye tikangosankha Profesa Arthur Mutharika tikusankha Honorable George Tabadula Jabonda komanso kansala watu ndiye kuti zonse ziyenda bwino sichotokoti ndikugwirizana pano eti sapange mistake nthawi ija ena mati alisavote ayi tizaone zina panonso sita taonatu eti taona nyekwe panopa anenakale Maria uja kuti mabangi asakuyenda bwino ngakhala amuna akulephera kuti angathe kuyesa banja akuthawa ndiye pa 16 September Profesa Arthur Mutharika abwerereso mboma sichotokoti mukanama chipandikawauza kuti ndinapita kwa Chikhwaza ndinapita kumulanje iwo akuti pa 16 September
mukhala so president wa dziko lino. Komanso ndikawuza kuti anena kuti MP wawo ndi Honorable George Chapola. Komanso kansala wa DPP sichozo kodi ndeni mawu amenewa wosiriza amene wadakwizana nawo pano kuti asankha Profesa Arthur Mutharika kuti makutu amene wathe fetereza vyasike eti chimanga chochisike uchiyende ujausike mafuta upikira asike Profesa Arthur Mutharika sio jeti chala mwamba komanso ndi athokoze mafumu amene abwera pano ndiwe sa mafumu tu abwera ambiri onse abwera pano amene nawonso akumva nyekwesi oti zinthu sizili kuyenda ndiwe ndiyeni kuthokozeni amfumu yathu komanso mwapadera arajiya ngufika kumene mwana wa anachaza ulemu wanu ndiwe ndiye utenga nawu choyamba amene sanalembesa katani amene analembesa asunge chani kuti pa 16 September tikasange Profesa Arthur Mutharika. Tikasanga Profesa Arthur Mutharika pa MP ndi Dr. George Chapola. Sio zote. Komanso MP wa DPP sio zote. Sabange mistake. Kale lija zakutika zimakhala za mbwembwe. Timati tikapita kumulako kuziwaso inu eti zakutika za mbwembwe. Kumapano kusokeza akupezeka kumakaka okha ziteka ndikuti ziteka posiriza chakwera tani talibika na achoke ndiye chifukwa cha nthawi muliro habari yathu ulendo undu wa utali gakambe ndi habari yathu sokumusu koma tikamachoka pano uthenga ndi wa pa 16 September tikamachoka pano nkhani ndi ya Profesa Arthur Mutharika chakwizana eti ndo kwambiri mukakudali sema